Jingles lang na sa gadito. No ko darakin asin. Kutangura luluro. Kutangura luluro. Ausu silo. Masini ya silo. Ah, geu kutangura. Ala lama. Zoe, nadie lo zoe, ahora es que trae un corte en la mía. ¿Qué es eso?
Cada gurau. Ai, vai! Este lá é o período. É na loja, gurau. Ai! Eu não quero ver o calcito dele. Não, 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 não